Lam arjan ta klang clear ji dingpiklo. Pini ZKYF adihu ke lam arjan klangji, lasi neta langdunji. Sita kelangsi pachetang un-e puti. Kelun kekan ma kelangji, lam arjan ma kelangdunji. Rong aje langdunde ta heno, methang a-culture pina. Lam arjan ta methang alam arjan pina. Sita lam arjan ahol abang ar-ompikji, athe a-poster pensi chinidetlo. Lapen aning ke-oi alun ta doji, athe Prem Terang si lunse. Lapen aning karong rum, lapen aning rumphom rumphom alun ta doji. Ladak Bijoy Lekthe ta lunse. Alangtum banghini sitame labangso alam arjan along cheparjandun. Lapen ining rumphom rumphom alun ta doji, athe Bijoy Lekthe ta dole. Lapen kadokave alam arjan pangrumpet lote ingnek memepikji. Lasi alam arjan kepeklang ahol abang ar-ompikji. La apotsi plastic hingkhramkhram kechokche. Lasi kimji sita kim pame nangji. Athe alam arjan kar-om pen plastic ingjirbok tahai. Lasi kadokave sitame parlin parlo alam arjan langdunvek lonang. Kardom.